Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua Hari ini hari Jumat di Mekah dan kebetulan kita lagi free kegiatan Jadi kita semua sepakat untuk menikmati sore ini dengan sesuatu yang spesial Hunting sunset di Jabal Kandamah Katanya sih dari puncak Jabal Kandamah ini kita bisa lihat pemandang kota Mekah yang luar biasa Apalagi saat matahari mulai terbenam Yuk ikutin perjalanan kita hari ini Jadi kita sewa mobil Elf untuk rombongan dan biaya per orangnya cuma bayar 50 rial aja. Udah termasuk pulang pergi. Seru banget pokoknya karena sepanjang jalan suasana yang ramai dan penuh canda tawa. Perjalanan menuju Jabal Kanaba ini kurang lebih sekitar 20-30 menit dari hotel tepat kita menginap. Jalanannya agak menanjak tapi pemandangannya keren banget teman-teman. Dari kejauhan udah mulai kelihatan bukitnya tinggi menjulang sekitar 50 meter di atas permukaan laut. Gak sabar banget buat lihat sunset dari sana. Alhamdulillah akhirnya kita sampai di Jabal Kandamah. Udara sore di sini terasa sejuk dan tenang walau kita harus sedikit mendaki ke atas buat dapat spot terbaik. Dari sini mulai kelihatan jelas banget menara Zamzam -zam dan Masjidil Haram dari kejauhan. Subhanallah, indah sekali ciptaan Allah. Sunset di sini biasanya mulai kelihatan sekitar jam setengah enam sampai setengah tujuh malam, tergantung musim ya teman-teman. Jadi pastikan datang minimal 30 menit sebelum matahari tenggelam supaya bisa dapetin view terbaik. Banyak orang datang ke sini buat foto, bikin video, atau sekedar menikmati suasana tenang di tanah suci. Buat saya pribadi, momen ini bukan cuma tentang keindahan alamnya, tapi juga rasa syukur bisa menikmati sore yang damai di Mekah bersama orang-orang yang tersayang. Semoga suatu hari teman-teman juga bisa merasakan momen seperti ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar gak ketinggalan cerita-cerita umroh dari saya berikutnya.